Rero novuga ko bizoba ari ivy'akamaro cane gose, na cane cane ko ibi inyishu zizova mu bikorwa vy'ubushakashatsi bizoguma birakorwa n'uno mugwi wacu, bizokwama bishikirizwa haba abajejwe gufata ingingo, haba abo biraba, haba n'Abarundi bose muri rusange. Rero bizofasha mu ngingo zifatwa, bizofasha ingene dutahura ivy'ingwara, bifashwe n'ingene duhinyanyura ibijanye n'ivy'ubuvuzi, ibijanye n'ivyo kwikingira n'ibijanye n'ivy'ibiza bishobora kwaduka. Mw'ishirahamwe ANTEBU risanzwe rihurikiyemwo abize n'abakora ibijanye no gupima indwara mu malaboratoire, mu bisata vyayo bitandatu harimwo igisata kijanye n'ivy'ubushakashatsi, cane cane n'ubushakashatsi bukorerwa mu gisata c'amagara y'abantu. Rero kubera ko twabiciye irya n'ino, dusanga ubwo bushakashatsi ntitwobwisangiza twenyene, twahisemwo kurondera abandi bize ivy'ubuvuzi bo mu madomene atandukanye yose agize ivy'ubuvuzi aha mu Burundi, kugira ngo tubegeranye, hanyuma dushobore kugira umugwi wagutse munini urimwo abahinga batandukanye, ndetse b'ubumenyi butandukanye, bwaba ubw'amashuri ndetse n'ubumenyi butandukanye ku bijanye n'ivyo bize, hanyuma tuje hamwe kugira ngo tugire umugwi w'ubushakashatsi wo kugira ubushakashatsi mu Burundi. Uwo mugwi rero niwo uno munsi wadukoranije kugira ngo tuwushire ku mugaragaro. Uwo mugwi nawo witwa NAVAR Team, ni impfunyapfunyo y'icongereza, no kuvuga ni Next Anthony Van Research Team. Ego, ni umugwi rero ugiye gufasha gukorana n'izindi nzego zihasanzwe mu bijanye n'ivy'ubushakashatsi. Uwo mugwi azoba ari kugira ngo duhimirize urwaruka rwacu mu Burundi rwize ivy'amagara y'abantu ndetse n'ibindi bisata bishobora gufasha mu magara y'abantu, kugira ngo bumve yuko natwe ubushakashatsi ntibuturi kure, ntidukwiye kwama dukeneye ubushakashatsi no kumenya ibintu mu gihugu turondera gusa abavuye hanze mu bihugu duhana imbibe canke bitandukanye baza kudugirira, na twebwe ubwacu twoshobora kuvyikorera. Rero intumbero yari iyo gushira ku mugaragaro uwo mugwi, ndetse no kumenyesha Abarundi vy'uwo mugwi, hanyuma dutangure tuje ku kivi. Bisanzwe haba mu gisata c'amagara y'abantu, haba no mu bindi bisata vy'ubuzima bw'igihugu, turi mw'isi iguma ihindagurika, ibintu ntibiguma uko vyahoze. Niyo mpamvu hategerezwa kuba hariho abantu bariko bariyumvira, bariko barajana n'iryo hindagurika ry'ibintu. Uko bihindagurika niko hategerezwa kuba hariho abantu bariko baravyiyumvirako, bavyigako, hanyuma batanga impanuro canke ivyiyumviro vy'ivyokorerwaho kugira ngo ibintu bishobore guhinduka, bihinduke bijanye n'umuvuduko ihindagurika ry'isi iriko irajana navyo. Twebwe nyamukuru, ikintu uretse ko hariho uburyo bwinshi bwo gusohora ivyo tuzoba twakoze, ariko tuzibanda cane cane ku buryo bwo kubisohora ku buryo mpuzamakungu, bimwe bita publication scientifique, aho tubishira mu binyamakuru ibijejwe gutangaza ibikorwa vy'ubushakashatsi vyakozwe. Ivyo navyo hariho amajournal canke ivyo binyamakuru bijejwe kubitangaza, yaba ivyo mu karere, yaba ivyo ku rwego rw'isi. Hanyuma ariko kandi ivyo twashitseko tuzokwama tubakoranya, tubahamagare, duhamagare abo biraba bose kugira ngo tunabibashikirize kandi ivyavuyemwo, bityo bizogende birafasha mw'ihinyanyurwa canke mw'ifatwa ry'ingingo canke mu bikorwa bitandukanye bijanye amagara y'abantu. Dutera akamo yuko abantu bakunda ivy'ubushakashatsi bipfuza kubibamwo no kubifasha, tuzogera twarondera, tubonana nabo, tuvugana uko bogenda bafasha kuri ibi na biriya kugira ngo dushike kwihangiro. Ariko haba mw'ishirahamwe ryacu, haba n'abanyamuryango bagize uno mugwi, tuzogera dukoresha uburyo bwacu mu ntango bushoboka, kuko imbere yuko turondera uburyo ni uko twebwe ubwacu tubikunda, ni umuhamagaro wacu. Iyo rero tubikunda turitanga uburyo bwose dushoboye, ko no kuba uyu munsi twagize runo rubanza ni uburyo twemeye kwitanga ngo tubikore. Rero tuzokoresha uburyo dushoboye, tube turakora ivyo dushoboye. Ibikeneye uburyo bwinshi cane tuzogenda turondera inshuti n'abakunzi bose b'ivy'ubushakashatsi, hanyuma baze bafashe muri kino gikorwa, bityo dukore ibikorwa vyinshi cane bizoha iteka. igihugu, kuko na cyane cyane ko ibikorwa by'ubushakashatsi ntibiba bigarukira mu gihugu gusa, biba bifasha no hirya no hino.